Lolu sasazo lwendaba lusiza ngqo kumagumbo sasazo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng naze ziphambili ngalenhlwa. Abahlali abadandathekileyo kwilali yaseNtibaneni eNgcobo eMpuma Koloni badanile indlela amapolisa wachophele ngayo amatyala okubulawa kwabantu abatsha ababini kwiveki ephelileyo. The work that I did or continue to still do on television, it's not work of TV, but it's social justice. Iqela le-Action SA libhengeze wayesakuba ngumsasazi wenkqubo kamabonakude uXolani Khumalo njengomgqatswa weliqela kwisikhundla sikadolophu wesixeko saseGuruleni. Molweni emakhaya, singonondaba belijelo losasazo sesilungele kaloku kuniphakela kuvimba wethu wangokuhlwanje ngokukhawuleza masingene emxholweni. Abahlali abadandathekileyo belali yaseNtibaneni eNgcobo eMpuma Koloni badanile indlela amapolisa wachophele ngawo amatyala okubulawa kwabantu abatsha ababini kwiveki ephelileyo. Kudlwengulwe ze kwabulawa intwazana eneminyaka eli-18 isentsha imini yangecawa xa ibibuya emcimbini. Igatyana elineminyaka eli-19 elizame ukuhlangula le ntwazana ekumenzi wobubi libulewe nalo. Ukanti elinqaku sawuphinda lusentlungwini usapho lwakwaNdaleni emva kokuswelekelwa ngumvenkosi Ndaleni oneminyaka eli-16 budala ngeyona ndlela yakhe yamanyumnyezi. Umzimba wakhe ubhaqwe ngabahlali emva kwendlu kowabo. Kuba ngoku akusekho mntu uphumleyo, kwakutshona ilanga, ikhona ingxaki apho umntu ngoko sibona ngoba ufanele azivalele, noba sawuzivalela unathemba kuba awumazi umntu uzawuvela ngaphi. Ukanti bekungcwatywa uOvayo Gengo oneminyaka eli-19 budala namhlanje. Uncame ubomi bakhe ezama ukuhlangula uNdaleni kumenzi wobubi. Owakhe umzimba ufunyenwe kweli bhodlo. Usapho lwakhe luhlasele kabukhali amapolisa ngokurhoqa inyawo kuphando lwawo. Sikhalaze into amapolisa kangayihoye into yolimala kumntana wethu. Nangela xesha acuphayo phaya asifumananga mkhondo. Azicuphele alayisha abantu abantu bakuthiwa bayasolo. Babalayisha abasixelele bakwenzeka ntoni. Abahlali bathi ukudlwengulwa nokubulawa kwabantu yinto exhaphakileyo kule ndawo. Bafuna amapolisa aqinise isandla. Sibuhlungu kuba le wadi ineziganeko ezininzi zokubulawa kwabantu bedutyulwa. Since ndingene ngoku xa bendibala i-statistics sabantu ababulewe ngokudutyulwa ba-more than 40. Inkulumbuso uOscar Mabuyane naye undwendwele ezintsapho zisentlungwini. Lo mtyholwa nalo mntu ukrokrelwayo makalandelwe, siqinisekise into yokokuba umntu owenze le nto yena siyamfumana. Ngo-2017 bekugqugqisa isidlwengu ebesidlwengula sibuyelela kwilali yaseNtibaneni, kodwa sabehle sabanjwa saze sanikwa esona sigwebo. Amapolisa athe asayijonga le nyewe. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eNgcobo. Iqela lezopolitiko i-Action SA libhengeze wayesakuba ngumsasazi wenkqubo kamabonakude uXolani Khumalo njengomgqatswa weliqela wokuba ngusodolophu wesixeko eGuruleni. uKhumalo waziwa sisininzi ngokulwa kuthutyeleziswa kweziyobisi kwinkqubo edumileyo nebizwa ngokuba Sizokuthola. Kungene umgqatswa omtsha kugqatso lweofisi yosodolophu eGuruleni. I-Action SA ityhile uXolani Khumalo njengomgqatswa wayo kwintshukumo ebonisa amabhongo eliqela ekuqiniseni amanani walo koomasipala bambaxa kwiphondo eGauteng. A leader who will end corruption in our city. A leader who will restore dignity to the forgotten communities in our city. Someone who will deliver services for all residents of Ekurhuleni. We must get Ekurhuleni moving again. That means fixing potholes, upgrading aging road infrastructure, tackling congestions. We need to tackle it head on.
It means restoring reliable, affordable public transport so that our people can go to and from work. Phambi kokungena kwezopolitiko, uKhumalo uzenzele igama njengosomashishini netshanhliziyo ekulweni ulwaphulomthetho egxile ekuxhobiseni ulutsha kunye nakukhuseleko loluntu. The work that I did or continue to still do on television, it's not work of TV, but it's social justice. Nanjengoko ugqatso uluya kunyulo lomasipala lusondela, amehlo ezobe kuKhumalo nombutho iAction SA nendlela abazokuyihamba ukuya kwiofisi kasodolophu ekuruleni. Usapho lukaDiza Mahlebo wagetyengwayo nowayesakuba ligosa eliphezulu kwisebe lezempilo eGauteng uBabitha Deokaran lunethemba ukuba ingxelo yebutho elikhethekileyo lophando ayizukuqokelela uthuli. Ingxelo ekhutshwe yiSIU kule veki idize indlela i2 billion rand yabarhafi eyadyakrazwa ngayo kwisibhedlele saseThembisa ekuruleni. uBabitha Deokaran wadiza urhwaphilizo lwethenda awayilurhanela kwisibhedlele saseThembisa kwisithuba seveki phambi kokuba agqithiswe amafu. Ngelo xesha iintlawulo ezazirhorhisa zazibalelwa kwi-850 million rand. Uphando lwe-SIU olwavuswa nguDeokaran lutyhile kuba ziibhiliyoni zerandi ezanyamalala eCalvary. In that interim, even after her passing, so there was still corruption being involved. And that's a sad reality, and as society in South Africa, it's something we should not accept. Lo wayesakuba yimanejala ephezulu kwisebe lezempilo eGauteng wabalula inhlaningi yenkampani kuquka ekasomashishini otyholwa ngokuba ngungqondongqondo wemikhambathi yolwaphulomthetho uVusimuzi Matlala. We want a precedent to be set here. We want heads to roll. Because if a precedent is not set, people will just continue doing what they're going to do. Lihlaziyekile ithemba kusapho lukaDeokaran yingxelo yamazibulo ye-SIU. Babitha is not sleeping. She is wide awake. And she is coming for them. She is coming. She will ensure that she gets her true justice if everyone else or anyone else fails her. Unina womntwana omnye wasutywa kukufa kwimvula yembumbulu kaphandle kwekhaya lakhe eGautini. Kwagwetywa isithandathu samadoda ngogebengo lwakhe ngo-2023. Usapho lusafuna ukwazi ukuba ayethunywe ngubani kanye kanye. Uninzi lwamakhaya aseMzantsi Afrika lusebenzisa amalahle, iinkuni kunye neparafini ekuphekeni. Ngokutsho kamphathiswa wesebe lezombane uGqirha Kgonsientso Ramokgopa, balinganiselwa kwi-900 million abantu kwihlabathi jikelele abangenazo iindlela ezicocekileyo zokupheka. Njengenxalenye yephulo le-G20, isebe lezombane liqalisa inkqubo yokwazisa ngendlela ezicocekileyo nezahlukeneyo zokupheka, ingakumbi kuluntu olusemaphandleni. Isikolo samabanga aphantsi iHendrina sithembele kumalahle kuphekela abafundi baso abangaphezu kwe-1500. Most of the learners, they also have the problem of a sinus and this blockage here. Eliphulo liqale kwisithuba sonyaka odlulileyo kwaye kuxhamle abahlali ababalelwa ngaphaya kwe-3000. Nalapho kuthiwa oku kuncedile ukunciphisa ungcoliseko lomoya. Itofu ngendlela besisebenzisa ngakona besisebenzisa lokuthi zize ziphathise nalezalukwazi ezikhona esiphila nazo, ifuba, abantwana kwathina nje sibadala besiaffecteka. Kodwa imfundo ibalulekile xa kuthethwa ngokhuseleko. We train all the technicians around who deal with gas installations in your homes, in your businesses, and in all areas like schools where we are. Eliphulo likwajolise ekunciphiseni ukungcoliswa komoya kunye nokunciphisa ukuxhomekeka kumbane welizwe. We also know that the manifestations of these forms of cooking that are not good to our health is in the schools, and then most significantly is that they will reduce the harmful effects to the environment and the health of kids. So this is a major. And then for the households, the other dimension is that, remember, we committed to reducing the cost of electricity. So we want more and more people not to rely on the grid.
And that's why we are doing this retrofit, starting with 3,500 homes. Kuthe kwanikezelwa nangevenkile yokugcwalisa irhasi ngethemba lokuba oku kuza kunceda ekukhuthazeni uzinzo lokusingqongileyo. Sinamkwele kwakhona sikwabulisa nakwabo basanda ukungena. Uyakwazi ke ukuzifumana ezi ndaba ku-SABC Plus ukanti ukuphela nje kwazo ungakwazi ukuzibukela kwikhasi le-YouTube ngokuthi SABC Indaba zesiXhosa. Masihlabele mgama. Amalungu osapho lonozakuzaku weli eFrance uNathi Mthethwa obhubhe emva kokuwa kwisakhiwo sehotele yaseFrance lubhekisa amabombo kwelalizwe ukanti ilungu losapho eliphantsi kwelifa elimnyama uGqirha Sifiso Buthelezi udlele indlebe neliziko losasazo le-SABC eMzantsi Afrika uthi intlungu abakuyo ayithetheki belusapho. We are heartbroken, devastated, shocked, trying to come to terms with what has happened. It's always it's always very difficult to deal with death, but even more difficult if you deal with death like it happened to Ambassador Mthethwa, who's my brother-in-law and who's married to PCW, Mabuthelezi Mthethwa. So it's hitting very hard to us as a family broadly, but it's even worse for Mrs. Mthethwa, where who are staying with the ambassador here in Paris. So as you can imagine, to deal with such type of a tragedy, where you're in foreign lands, far away from your loved ones, far away from your countrymen and women, it is definitely a very painful situation for all of us. Umphathiso wezemfundo esiseko usiviwe kwaRhube udandalazise izicwangciso ezibanzi eziseko zophuhliso ukuqubisana nokuphuphuma kwamagumbi okufundela kulo lonke eli ukuthethe oku kwimpendulo ebhaliweyo kumbuzo wasepalamente. Amalungu eParlamente axhalabile kungoneli kwamagumbi okufundela nto leyo icithwa iintsuku zokufunda kuba abantwana batshintshisana ngeentsuku zokuya esikolweni kuba babelana ngamagumbi okufundela. Ukulungiswa nokuhlaziywa kwamagumbi kuthatha unyaka onesiqhumo kwaye amaphondo azilala ubukhulu becala angomkanja ngorhuqa emva kweziseko zoqhagamshelwano lwale mihla i-ICT ukutsho. You'll hear that you'll see that even under school infrastructure there are monies that are returned back to Treasury, and therefore they cannot then claim that the backlog we see is due to lack of funds. No, it's incompetence. Every extra school and classroom will benefit learners and improve their education experience. We are, however, worried about the provinces that show little to no progress. We do note the Minister's response to a question which we sought to understand her knowledge insofar as schools that had to be disrupted or maybe learning time disrupted due to shortage of classroom. The Minister says she's not aware, even though there were reports beginning of the year and also the beginning of the third term that there were schools that had learning disrupted due to shortage of classrooms. We welcome that the Minister has got a contingency plan. Kwimpendulo yakho kule mibuzo umphathi wemfundo esiseko uthi ukwenziwa kwamagumbi okufundela kungundoqo wesebe lakhe kule minyaka emithathu izayo ukuqhubisana nokuphuphuma kwamagumbi okufundela. Uqhube wathi ngenxa yokushokoxeka kwenxilo yohlahlo lwabiwo-mali nokukhula kwemingeni akusiyonto ilula ukugqiba ukuba ngowuphi undoqo phakathi kwamagumbi ekhompyutha, iinkonzo ezikhawulezileyo njengogutyulo, amanzi namagumbi okufundela. Umphathiso wamapolisa uSenzo Mchunu obekwe kwikhefe ekhethekileyo uthi ukulungele ukuvela phambi kwekomishoni yophando kaMadlanga ebethetha ngexesha lentetho yesikhumbuzo eRichards Bay KwaZulu-Natal. Umchunu uqinisekisa ukuba uzimisele ukuzikhusela kwizityholo eziqumayo zobuqhophololo kunye nokungenelela kwezopolitiko. Ikomishoni ayikawubeki umhla ubungqina bakhe. I'm not going to make any comment, but like any other person,
When there are allegations against you, you need to get the opportunity, and I'm grateful that an opportunity is coming for me to have my say, and that is what I've been longing for. And and as I say, I'm ready for my own opportunity to address the commission. Abaqhankqalazi abaxhasa iPalestine eKapa baliphindile ikhwelo lokulwa kukaMandla Mandela ongumzukulwana kabawu Nelson Mandela oxhilwe ngumkhosi wasemanzini kaSirayeli kwinqanawa iSmart Global Florida ebizama ukuzisa uncedo loluntu eGaza. Elikhwelo lihlatywe iPalestinian Solidarity Campaign eqhankqalaza elubala eVNA Waterfront eKapa nakwisaxa sevenkile iCape Union Mart. Uhlaselo luthe gqolo lwe-Israel kwilizwe lasePalestina sele lushiye kubhubhe amawakawaka wabantu, nto leyo ibangele izimemelelo zobulungisa eziphuma mbombozone zehlabathi. Le mbubhiso iqhubekayo eGaza idale eyona ntlekele yoluntu. Aba baqhankqalazi batyhola le nkampani ngokuxhasa ngezimali ilizwe lakwaSirayeli kuhlaselo lwalo kwiPalestina. Bamemelela ekubeni iSirayeli ikwaywe. Our main call is boycott, divest and sanction. We don't want Cape Union Mart to be making money. Amajantliziyo atyhola ngelithi umnini wale nkampani uyabandakanyeka kwaye unesandla kulomlo oqhubekayo. The Cape Union Mart and its owner Philip Kravitz have been aiding and abetting and are complicit in that genocide. Ukanti iphulo elixhasa iPalestina likwayibethelele into yokuba makukhululwe amajantliziyo athe axhilwa ngumkhosi waselwandle wakwaSirayeli ngethuba ekwimikhumbi eFlotilla. People of South Africa find it an abomination that they could have arrested a Chief Mandla Mandela, who is taking food and humanitarian aid from South Africa. Ukanti ngaphambili umnikazi wale venkile iCape Union Mart uPhilip Kravitz uzibhebhethile izityholo ezijoliswe ngakuye nenkampani yakhe esithi inkxaso-mali anikezele ngayo ibikukuphosa esivivaneni hayi ukuxhasa umkhosi wokhuselo wase-Israel. Ndingu-Andile Mbanjwa weendaba ze-SABC eKapa. Bekubanjwe umnyhadala wamabhali boncwadi lisebe lezemidlalo inkcubeko eMpuma Koloni. I-Book Fair yephondo ikunyaka wayo wesithathu sithetha nje. Injongo zayo kukuqinisekisa ukuba uluntu alukho kude ezincwadini. Oku kuza nanjengoko kukho inkxalabo yabantu abangakwaziyo ukuyiqonda le nto bayifundayo. Ukuba sifuna ukuqubisana nengxaki yabafundi abangakwazi ukufunda ngokuqonda izawuthetha ukuthi londo asifocus nje eklasini ekufundeni nokufundisa koko sicreate i-environment apho abantwana bayiqhelayo bayithande into yokufunda incwadi. Ukanti ukufunda incwadi ezimayelana nemvelaphi kunye nenkcubeko kubalulwe njengento ebalulekileyo. Sifuna abantwana babone ulonwabo esinalo thina kuqala singathi mabenze into thina esingayenziyo. Enye into ndithanda uba abantu abathanda ukugxeka abantwana bathi abantwana bafundi masibonakalise sibe yimizekelo kubo thina. Sizifunde incwadi, sizibhale incwadi. Ithi incwadi xa ifunda umntwana ithethe naye athethe ngezinto ezikhona apha ekuhlaleni. Ulutsha luthethelwe njenje ngalomsitho. Ndibona ezinto right because i-right for thina and siyayidinga kakhulu because isenza silibone ikamva lethu. Namhlanje ndifunde ngothando umuntu omthandayo umkhathalele, ndafunda nange-caring, ndafunda nange-culture yethu as thina singabantu bexhosa. Sifunde ngokubaluleka kwamabali abhalwe ngabantu abafamous apha eSouth Africa. Kusekwa njalo abazali bakhuthazwa ukuba baqinisekise ukuba iincwadi ziyafundwa ngabantwana babo. Hlumisa Qabaka, SABC News, eMonti.
Iintshatsheli zehlabathi Springbok ikwaziintshatsheli ze-Rugby Championship okokuqala kwimbali yoMzantsi Afrika emva kokubetha iArgentina ngo-29-27 eTwickenham eLondon. Le ntshinga kanyaka ka-2025 kwi-Rugby Championship yeyesithandathu kumabhokobhoko kwaye ifika ngexesha apho eli qela likwindawo yokuqala kuluhlu lwamaqela ehlabathi. Amabhokobhoko angene emgceni izihlandlo ezine kulo mdlalo ze iArgentina yafumana itry ezintathu. Ziyaphela ke mawethu besinilungiselele zona ngeli xesha ezilandelayo yakuzifumana ngomso ngolwimi lwesiZulu. Kamnandi mawethu.